Zapowiadany gość już w naszym studiu, wójt gminy Choczewo Jarosław Bach, dzisiaj razem z nami. Dzień dobry, panie wójcie, witamy. Dzień dobry, witam serdecznie. To na początek pytanie, bo jesteśmy w tak pięknym miejscu, tak cudownie zagospodarowanym. Czyja to jest zasługa, że ta trawa tak pięknie rośnie? Wcale, w niektórych miejscach na Kaszubach była susza latem, więc ta trawa tak trochę rosła, trochę nie rosła. A tu proszę u was, jak od linijki wszystko. Mamy tu takie obiekty, które dba jakby pani dyrektor ośrodka GOKiP, czyli Gminnego Ośrodka Kultury i Biblioteki w Choczewie. Są tutaj, że tak powiem, dwa kluby, które się zajmują. To jest klub Latarnik, Stowarzyszenie Latarnik i też używa w tej chwili tych boisk nasz nowy klub Motor Zwartowo. No właśnie tutaj się tak dowiedziałam, przeszłam się w międzyczasie, z panami rozmawiałam, że bardzo dużo dzieci i młodzieży trenuje piłkę nożną w gminie. Tak, to prawda. Sam Latarnik ma około 290 młodzieży. Motor w tej chwili się też bardzo fajnie rozwija i ma też gdzieś około 90 młodzieży. Są to tereny takie, gdzie jakby tereny popegierowskie i panowie, którzy się zajęli właśnie tymi dziećmi, bardzo fajnie to robią i promują ten sport, ale nie tylko, bo musicie państwo wiedzieć, że chcielibyśmy jakby tą gminę, nie tylko żeby była jak same Choczewo się, że tak powiem, pokazywało na samym pierwszym miejscu. Myślimy o tym, żeby zrównoważyć tą gminę w całości, czyli miejscowość Zwartowo. Są to takie tereny popegierowskie, albo bardzo fajne i cudowne i też mamy mnóstwo młodzieży, gdzie chcą bawić się i używać tego sportu. Mówi pan o Zwartowie, Zwartówku to są miejscowości na południu gminy, ale na północy jesteście też nad morzem. Czy już jakieś informacje dotyczące tego, czy sezon był udany, do pana wójta dotarły? Panie redaktor, tak, sezon był troszeczkę inny. Bo trudny był, taki specyficzny. Nie tylko był trudny dla rolników, ale również był trudny dla turystów, tak? I turystyki, która się u nas jest jakby z jednym ważniejszych gałęzi, że tak powiem, która w naszej gminie, bo jak pani wie, to jest gmina rolniczo-turystyczna. Tak. Jeszcze piękna. Do to tego prawda, sama pani widzi, jakie obiekty i te wszystko dookoła, ta zieleń. Strasznie zielono u was, tak naprawdę, spokojnie. Tak, to jest taka enklawa cudu natury. Tak. Także sezon był inny. Byli turyści 3-dniowi, 4-dniowi, bardziej tacy przejezdni, ale ogólnie z tego, co się orientuje, turystyka była w tym roku wszędzie taka sama ciężka. Tak, to prawda. A jeżeli chodzi o inwestycje w gminie, to teraz na czym się skupiacie? Pani redaktor, główną sprawą w gminie to jest brak kanalizacji. Skupiamy się na kanalizacji i wodociągach. Wie pani, jeżeli nie ma kanalizacji i wodociągu, to gmina się nie będzie mogła rozwijać, bo to jest potrzebne pozwolenia na przyłącza do tego i na tym się w tej chwili głównie skupiamy. Jaka część gminy jest skanalizowana i czego brakuje? W tej chwili mamy 52% gminy skanalizowanej. Cała ta północna część, czyli Kopalino, Lubiatowo, Osieki, Jackowo, Sasino, tamta cała część od strony morza niestety nie jest skanalizowana. Wczoraj właśnie mieliśmy spotkanie z panem prezesem, nowym panem prezesem PEA i właśnie zapadła jednoznacznie decyzja, że będziemy mogli się przyłączyć do nowo wybudowanej oczyszczalni, którą będzie budował PEI. W tej chwili trwają procedury, porozumienia, żebyśmy mieli to wszystko jakby na piśmie i na pewno do tego wtedy przystąpimy. To na pewno będzie duże ułatwienie dla mieszkańców, prawda? W XXI wieku wydawałoby się, że to już jest taka norma, a okazuje się, że niekoniecznie. Ma pani 100% rację. Jesteśmy w XXI wieku i źle by to wyglądało, gdzie inwestycja w postaci elektrowni jądrowej, a my jesteśmy w XIX wieku. Dlatego się bardzo cieszymy, jeżeli nam uda się ten program i ten projekt stworzyć, przyłącze do tej oczyszczalni, to będziemy też w XXI wieku. No właśnie, będąc w gminie Choczewo, ciężko nie zapytać o elektrownię, która ma tutaj powstać. O takie formalne kwestie chcielibyśmy zapytać, na jakim etapie obecnie znajduje się, czy to są jakieś kolejne pozwolenia, czy jakieś kolejne pisma, czy coś już ruszyło do przodu? Na tym etapie, w którym obecnie informację, którą posiada gmina Choczewo, to jesteśmy w tej chwili po takim tak zwanym projekcie GEO-1, czyli to są odwierty geologiczne. My w tej chwili jakby procedujemy odnowę dróg i drogi dojazdowe, które są jakby w kierunku elektrowni jądrowej.
I dla nas najważniejszą właśnie częścią jest w tej chwili uzyskanie nowych dróg, które będą właśnie powiązane z elektrownią jądrową, bo z tym się też łączy bezpieczeństwo naszych dzieci, autobusów, które będą jeździły niestety tymi samymi drogami. Jeżeli miałby pan ze swojego punktu widzenia przedstawić plusy budowy elektrowni atomowej tutaj w gminie? Plusy elektrowni jądrowej Budna. Mówimy o przyszłości. Nie chciałbym teraz obecnie jeszcze mówić o tych plusach, dlatego że... Ale na pewno jako gmina widzicie, że będą jakieś plusy, jakieś minusy. Przecież to ogromna inwestycja. Niektórzy mówią, że ogromne zagrożenie. Tutaj oczywiście badania różnie w tej kwestii pokazują, ale pewnie widzicie już, co się będzie z tym wiązało. Chociażby właśnie budowa dróg, chociażby. To raz. Dwa, przecież budowa kanalizacji, o której pan wspomniał. No tak, rzeczywiście, ma pani rację. To możemy zaliczyć na plusy. Nie tylko to. Rozwój tej gminy, który nastąpi dzięki tej elektrowni jądrowej, no nie da się go zatrzymać. Sama wie pani redaktor, że dzięki temu, że będzie ta elektrownia, my będziemy musieli rozbudować też obiekty sportowe, żeby ci pracownicy i ludzie, którzy tu będą przebywali, mieli gdzie się spotkać, mieli gdzie spędzić wolny czas, a nie myśleć nad tym tylko, żeby po prostu z tej czarnej strony świata. Dlatego do tego wszystkiego podchodzimy bardzo poważnie. Te obiekty, które pani tutaj widzi, to jest jakby początek też czegoś nowego, bo będziemy rewitalizować te wszystkie obiekty, rozbudowywać te hale. Też powstaje nowy projekt, który w tej chwili jest w formie wizualizacji i będzie on na terenie naszych gminnych 16 hektarach, będzie on za Biedronką i polem w stronę Pucka. Tam powstanie nowe osiedle, tam powstanie nowa hala sportowa, tam powstanie pływalnia, tam powstaną boiska i tam dla nas, co jest najważniejsze, powstanie Centrum Zarządzania Kryzysowego, czyli powstanie nowy komisariat policji, PSP, Straż Pożarna, OSP, Centrum Zdrowia i co jeszcze jest najważniejsze dla nas, Centrum Zarządzania Kryzysowego, czyli całe Choczewo będzie jakby w monitoringu i to nam zapewni taką jakby bezpieczną stronę spojrzenia na gminę Choczewo. Czyli ogromne inwestycje przed wami po prostu. Będzie co robić. A jakieś minusy? No minusy, tak jak pani powiedziała, strach przed tym, co nas czeka. Nie wiemy, jak to będzie wyglądało kulturowo. Tego się najbardziej obawiam. Sam jeździłem kiedyś na różnego rodzaju kontrakty po świecie i wie pani, najgorszym jest to, że nie wiemy jeszcze, jacy pracownicy tu będą, ilu będzie tych pracowników z zagranicy, ilu będzie naszych, krajowych i to jest chyba jednym takim najbardziej strachliwym momentem tu dla mieszkańców. Druga rzecz, rozkopana cała gmina. No tak, bo nim to wszystko będzie pięknie wyglądało, prawda, i nim to się zakończy już sukcesem, no to będzie potrzebna bałagan. Po prostu, żeby coś ładnie wyglądało, jest potrzebny bałagan najpierw. Jak na każdej budowie. Tak jest. Jak na każdej budowie gmina będzie pozyska jeszcze kolej, pozyska nowe drogi, tak jak pani mówiła. W tej chwili procedujemy razem ze starostwem drogi między Żelazną a Jackowem, Przebędowem, Kurowem i Słajszewem. Powstaną nowe drogi na dojazd do elektrowni jądrowej. Z tego się bardzo cieszymy, bo wie pani, tam jeżdżą nasze szkolne autobusy. My nie możemy zapominać o tym, że co tu się będzie budowało, tylko musimy pamiętać o tym, że my tu żyjemy. Czyli po prostu połączyć to wszystko, tak żeby wszystkim wam dobrze się tutaj żyło, prawda? I tym, co bym przyjadą tutaj pracować i tym, którzy tutaj mieszkają. No bo przecież to jest część, prawda? Tego, co tutaj się wydarzy. Tak jest. Będzie bardzo ważną rzeczą koordynacja między jedną stroną a drugą. I w tej chwili właśnie bardzo się cieszę, bo wczoraj właśnie powstał taki właśnie konspekt początkowego porozumienia między nami a APE-em. No ale nim to wszystko, panie wójcie, to najpierw słyszałam, że impreza szykuje się na boisku, na tym miejscu, gdzie jesteśmy. Bardzo ważna impreza. Jest to cykliczna, coroczna impreza, gdzie dziękujemy za plony Panu Bogu, że dał nam taką pogodę, że rolnicy mogli posiać i zebrać. Ja życzę oczywiście pogody podczas tej imprezy i udanego tego spotkania weekendowego, które się tutaj odbędzie i bardzo dziękuję za wizytę w studiu. Jarosław Bach, wójt gminy Choczewo, był moim gościem. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.